L Carril Mourisco ye un antigo camino romano que atrabessa de riba abaixo todo l praino, desde la Cándena, an Cicuiro, até Braço Cobrado, an Sandín. Hoije bamos a ber solo esse camino antre l Marron de la Raia, na Cándena, i la Senhora de l Picon, na Proba. La Cándena ye un de ls puntos mais altos de l praino. A la dreita inda podemos ber un antigo chorço adonde guardas i pastores se resguardában. Al abaixar cunseguimos ber la capielha de Sant Amaro, apuis l Cierro de l Naso, Cicuiro i Malhadas. Birando a la squierda tenemos la rodeira de la Lhagonica. L camino primitibo passaba a meia barreira, mas ne ls anhos 30 de l seclo passado fúrun rotas essas tierras para poder dar pan. Esta ye la ancruzelhada de l Facho. Seguimos para delantre porque a la dreita bai a tener a Cicuiro i a la squierda torna pa la Raia. Pul camino quaije praino, aparece-mos la purmeira estrada que hai que atrabessar. Ye na Touça l Cuco. Bamos paredes meias cul termo de Custantin, pul camino bielho. Por antre touçones sigue l carril caras a miranda até chegar a la cruç de Rodeira Çancas. Esta cruç queda na ancruzelhada antre l carril i l camino bielho de Custantin a San Martino. An frente l carril, apuis Custantin, i al longe l Cabeço de la Lhuç. Eiqui a la squierda habie un calbário. Dalgumas partes inda ándan por eilhi as imbradas. Eiqui batemos nas casas i seguimos a la dreita. Son las Eiras de las Hortinas i apanhamos l estradon de l Naso. Esta ye ua capielha de l seclo 18. Acában las eiras i ampeça l termo. Mais ua beç ne l estradon de l Naso. Stamos ne l Pito. I ye hora de cortar a la squierda, adreitos a Marpesse. Hai un chafariç que corre para ua pequeinha lhagona, i nós seguimos caras abaixo nesta praineira sambrada de fresnos i arrodeada por pequeinhas lhagonas. Abaixamos Marpesse pa la ourrieta donde ls cerrados tórnan a arrodear l camino. Apuis dun altico, na ancruzelhada, alhá aparece la cruç mágica de Sinacorba. Diç que eilhi fui anterrado un general romano. Diç que. Tamien le cháman l Camino Ladron, que sigue an frente, adreitos a Peinhas de Gordo. A la squierda, pa la Proba. A la dreita, para San Martino. Seguindo l camino, l'auga nun falta. Podemos ber un poço ne l concelhio para que las personas i ls animales púedan matar la sede. Stamos an Peinhas de Gordo, adonde l carril atrabessa la estrada que bai de la Proba al Naso. A la andicaçon de la Senhora de l Picon, bamos pul camino de la dreita, para passarmos de l lhado de riba de l que sobra de l santuário de la Senhora de l Picon. Apuis dun ribeirico, seco durante l brano, passamos anzilhado de l grande balhe, adonde quédan resquícios dun sítio de culto mariano. Quien tubir deboçon, que faga as sues rezas i siga camino. I apuis, siempre praineira alantre.